Welcome and Shabbat Shalom to anyone who's joining me on the live stream. I hope that all of you who are not here are embracing loved ones and doing what you should do on Shabbat, double blessing because it's secular New Year's, and ringing in the New Year with joy and optimism and good health. So I'm going to begin with a nigun for Shabbat. Lai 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 So I've shared my screen. I hope you can all see it. For our Shabbat prayer book, we're going to begin with lighting of the Shabbat candles. If you have candles in front of you, we're going to light 2 candles together. I'm going to light mine. There we go. And say the bracha. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu להדליק נר של שבת. Amen. I'm just going to share my screen one more time here. Okay. And we're going to continue in the Siddur with a responsive reading. There are days when we seek things for ourselves and measure failure by what we do not gain. On Shabbat, we seek not to acquire, but to share. There are days when we exploit nature as if it were a horn of plenty that can never be exhausted. On Shabbat, we stand in wonder before the mystery of creation. There are days when we act as if we cared nothing for the rights of others. On Shabbat, we are reminded that justice is our duty and a better world our goal. So we embrace Shabbat, day of rest, day of wonder, day of peace. We continue with these Psalms for Shabbat, these blessings and prayers that bring us into the right state of mind for the Shabbat evening service. We're going to begin with the one at the top of the page, Yismechu. Yismechu hashamayim v'tagel tagel haaretz. Yismechu hashamayim
השמיים ותגל תגל הארץ ישמחו השמיים ותגל תגל הארץ. And we continue with the third song, Ramemu. Ramemu Adonai Eloheinu v'hishtachavu lehar kodsho. Ramemu Adonai Eloheinu v'hishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu Ramemu. We continue with L'chadodi, and as is tradition, we're going to do verses 1, 2, 5, and 9, or just what's on your screen. And for the last verse, we'll rise and welcome the Sabbath Queen. Face the door. Boi v'shalom ateret ba'ala gam b'simcha u'b'tola toch emunei am segula boi chala ay lecha todili kakala yala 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 b'nei Shabbat lekavela. We continue with the psalm that Shabbat sings for itself, Mizmor Shir Yom HaShabbat, words of gratitude on this night of Shabbat and New Year's Eve. Mizmor Shir Yom HaShabbat, Tov lehodot l'Adonai, ulezaner l'shimcha
לאדוני ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. עלי הסוף עלי נבל עלי היגיון בחינו בחינו. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. And I don't know how many are on the live stream, but I can't count you in a minyan if I can't see you. So we have to skip our Hu and the Reader's Kaddish. Let's continue to the prayer for evening. Praise to you, Adonai our God, from whom the evening flows. Your wisdom sets the way on which time and season glide. Your breath guides the sail of the stars. Creator of the tide of time and light, you guide the current of day into night. As heaven spans to infinity, you set its course for eternity. Praise to you, Adonai our God, from whom the evening flows. Baruch atah Adonai, hama'ariv aravim. And we sing about God's complete love, everlasting love. Ahavat olam Beit Yisrael Amcha ata Torah mitzvot Chukim u'mishpatim Otanu limadeta Al kein Adonai Eloheinu V'shochveinu נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמיתותיך לעולם ועד. יהם חיינו לאורך ימינו לאורך ימינו ובהם יומם בלילה, יומם בלילה. ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך וישעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים
Ani Adonai Elohechem, Adonai Elohechem Emet. As we read together here as a kavanah for the Michamocha prayer, we are actually very close to reading this in our Torah parsha. It's not this parsha, but next week's, where we actually read Michamocha right out of the Torah. But for now, in anticipation of our story of redemption from Egypt, we read this kavanah. Standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before we ever stood at Sinai's foot, that wherever we go, it's eternally Egypt, that there is a better place, a promised land, that the winding way to that promise passes through the wilderness, that there is no way to get from here to there except by joining hands and marching together. Who is like you, Adonai? Who is like you, Adonai? Mi chamocha ba'elim, Adonai, mi kamocha nedar b'kodesh, nora tehilot osef eleh, nora tehilot osef eleh, malchutecha ra'u banecha bo ke'ayam, לפני משה ומרים, זה עלינו ואמרו, זה עלי, אנו ואמרו, אדוני, ימלוך לעולם ועד. ונאמר, כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We continue with Hashkivenu right here on the screen. Prayer for protection as we lay ourselves down to sleep at night. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom, l'shalom, v'hamidenu shomreinu l'chayim, u'shmot tzedkenu v'oreinu l'chayim u'l'shalom me'ata ve'ad olam. Baruch atah Adonai, hapores sukat shalom. Adonai alenu ve'yarkol amo Israel ve'al Yerushalayim. Amen, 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 We're going to move into Vishamru, a prayer that we say when we are observing Shabbat. It reminds us that Shabbat is a day set aside from all others, a day of rest, a day of holiness, a day of approaching God. Vishamru.
ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי של ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת. We're going to continue with Tefillah, and if you're watching on the live stream, you might want to rise, as is our custom for this standing prayer. ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם בעזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך פעל גבורות ומדומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיי הכל.
אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום הללוך הסלה. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. If you'd like to be seated, you can do that at this time. May these hours of rest and renewal open our hearts to joy and our minds to truth. May all who struggle find rest on this day. May all who suffer find solace. May all who hurt find healing on this day. May all who despair find purpose. May all who hunger find fulfillment on this day. And may this day fulfill its promise. Baruch atah Adonai, Mekadesh HaShabbat. Together, ever-present one, may we, your people Israel, be worthy of our deeds, in our deeds and our prayer, wherever we live, wherever we seek you. In this land, in Zion restored, in all lands, you are our God, whom alone we serve in reverence. Baruch atah Adonai, she'otcha levadcha b'yirah na'avod. God of goodness, we give thanks for the gift of life, wonder beyond words, for the awareness of soul, our light within, for the world around us so filled with beauty, for the richness of the earth, which day by day sustains us. For all these and more, we offer thanks. Baruch atah Adonai hatov shimcha ulha na'eh lechodot. And we sing this psalm of peace to conclude the tefillah. Shalom Rav על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. כי אתה מלך אדון לכל השלום. כי אתה מלך אדון לכל השלום. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. Take a few moments for personal prayer. We conclude with a little bit of Oseh Shalom, one of my favorite melodies. Oseh Shalom bimrama, hu ya'aseh Shalom aleinu. Oseh Shalom bimrama, hu ya'aseh Shalom aleinu. Oseh Shalom bimrama, hu ya'aseh Shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Oseh shalom bimrama, hu yaseh shalom aleinu. Oseh shalom bimrama.
stop the share for just a moment. And since it's New Year's Eve, I thought, if you would like to experience some of the Parsha, which we're in a fabulous section, which I mentioned just a little bit earlier, we're just in the middle of our redemption from Egypt, just in the second Parsha of the book of Shemot. So come to Torah study tomorrow if you'd like to look into it more deeply, and I'll see you there on the same link. But I have something called a song for New Year's Eve. I love when poems are called songs, as if I can hear the melody in my head as the words sing themselves. But this is a poem for New Year's Eve by Cullen Bryant. Stay yet, my friends, a moment stay. Stay till the good old year, so long companion of our way, shakes hands and leaves us here. Oh stay, one little hour, and then away. The year, whose hopes were high and strong, has now no hopes to wake. Yet 1 hour more of jest and song, for his familiar sake. Oh stay, one mirthful hour, and then away. The kindly year, his liberal hands have lavished all his store. And shall we turn from where he stands, because he gives no more? Oh stay, one grateful hour, and then away. Days brightly came and calmly went, while yet he was our guest. How cheerfully the week was spent, how sweet the 7th day's rest. Oh stay, one golden hour, and then away. Dear friends were with us, some who sleep beneath the coffin lid. What pleasant memories we keep of all they said and did. Oh stay, one tender hour, and then away. Even while we sing, he smiles his last, and leaves our sphere behind. The good old year is with the past. Oh, be the new as kind. Oh stay, one parting strain, and then away. So it's our custom to say a prayer for those who are needing healing. I can't hear you if you share a name, but feel free to speak it out loud. I will share the name of my beloved uncle and aunt, Nina Ramondelli and Arturo Porzakansky, who are recovering from COVID. My mother, who's recovering from surgery, Rivka Bat Sarah Imenu. And I'd like to say a prayer for my sister, who's working the night shift, as she has through this entire pandemic, in the intensive care unit of Indianapolis Hospital, for her continued health and thriving in this very, very difficult time. Ilana Bat Rivka. And I will sing Mishaberach, and you may join me from wherever you are through the ether. Mishaberach avoteinu mekol haberacha leimotenu. May the source of strength, who bless the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Mishaberach imotenu mekol haberacha leavotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. I'm going to share. Oh, I should have shared the screen. I apologize. We're going to continue with a prayer for our country. Together,
O guardian of life and liberty, may our nation always merit your protection. Grant our leaders wisdom and forbearance. May they govern with justice and compassion. Help us all to appreciate one another and to respect the many ways that we may serve you. May our homes be safe from affliction and strife, and our country sound in body and spirit. And we say Amen, and a prayer for Israel. O Heavenly One, Protector and Redeemer of Israel, bless the state of Israel, which marks the dawning of hope for all who seek peace. Shield it beneath the wings of your love, spread over it the canopy of your peace, and shed your light and truth to all who lead and advise, guiding them with your good counsel. Strengthen the hands of those who defend our holy land, grant them deliverance, and adorn them in a mantle of victory. Establish peace in the land and fullness of joy for all who dwell there. And we say, Amen. If you are watching on the live stream and you'd like to rise for Aleinu, it is our custom to do so. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שהוא שם חלקנו לייחד את שמו, וגורלנו להמליך מלכותו, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Our thoughts turn to those who live with us in memory. If you would like to share a name of someone whose yahrzeit you're observing, I welcome and invite you to do so. I apologize for not having the community's lists. Unfortunately, several of our beloved staff are also recovering from this nasty little bug, and we are a little bit short-staffed this week. So they're all fine. Nobody's seriously ill, but I don't have the community list. So please do share the name of those who are in your thoughts and who you're remembering tonight. And we say together, Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah, v'yamad yivrach chirutei v'yamlich malchutei, בחייכון וביומייכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלום הרבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. May the one who causes peace on high bring peace to all of us, and we sing עושה שלום. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו Amen. We continue with, we conclude actually with Adon Olam, but before we do, I want to say a little prayer for the new year and our hopes and dreams for 2022. Grant me the strength from day to day to bear what burdens come my way. Grant me throughout this bright new year more to endure and less to fear. Help me to live that I may be from spite and petty malice free.
Let me not bitterly complain when cherished hopes of mine prove vain, or spoil with deeds of hate and rage some fair tomorrow's spotless page. God, as the days shall come and go, in courage let me stronger grow. God, as the new year dawns today, help me put my faults away. Let me be big in little things. Grant me the joy which friendship brings. Keep me from selfishness and spite. Let me be wise in what is right. A happy new year grant that I may bring no tear to any eye. When this new year and time shall end, let it be said I've played the friend, have lived and loved and labored here, and made of it a happy year. And we conclude with a Don Olam, a special melody for New Year's. אדון עולם השם מלך בטרם כל יציר נברא נעשה בחסו כל הזין מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד בין שני להמשילו להכבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא עוז והמשרה והוא אלי והי גואלי וצורב לי בעת צרה והוא ניסי ומה נוסלי מנקוסי ביום קרב בידו אב כי פרחי בית אישן ואירה ואם רוחי גביעתי אדוני לי ולא אירה. So if you have a Kiddush cup, I have mine. This little one was one when I was a little kid. So I like to use it on special occasions. It has my initials on it. ויערב ויבוקר יום השישי ויחולו השמיים מהארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי חבריי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו ושבת קודשו מאהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן לחיים. If you have a challah, I invite you to say motzi. I don't have one where I am. I'm going to go back to my kitchen and say motzi with my family. But I invite you to do so and enjoy a wonderful meal. If you're with family right now and friends, don't forget to hug them at New Year's Eve. Stay awake. and we'll see you in the new year. Shabbat Shalom and happy secular New Year.